Baptist Pastoral Circle ni abo ungui tonglayo taklai bike gari bai tamni ke hasalo thangjaknai amon bagi Christmas rally khlai tongkago norok nukna bike tai gari engo tak norok notice ai so gari bai rally khlai tongo Khumlung Baptist Pastoral Circle amon Santabo Christmas rally kami tongo amat bagoi dokter meserekno sini Khumlung Baptist Pastoral Circle ini haka hatai jibai aro hey tabok boro bukani manai sini Khumlung ampai sini bolokai Hei, masal. Kan maroro. Oro basai thang oro basau. Oke, norok nuk tong na. Christmas rally abo bike tai gari bai hui tong la yo. Taklai hasal jagao thangnai bosorogo norok Weekly mani gari bai nai tong bai hasil sangkan bai gari bai na lai ka orang lain aja yang có phải lấy cái phải tổng lại nữa yang bố rồi xong là gió tổng cộng lại lấy tổng cộng lại gió anh ở bên đó xe lần gì nào Christmas Rally no ke dini belanya tong thoka dini no first time angke to Christmas rally mansak man mat ya ko je blog bo video khate ke be be raite angka tabuk tai tong kho thang ma jaga ro go tabuk yang ko sing yang tok la mura ko thanai bui to sai mangla tokla mura bora abo to sai ma ya ipuno Khumlung area bu khago
cái sinh ta làm là nhanh có 음. bước sang ao vùng là nhanh nãy chúng nó đọc nó phải xem bác sa 아차. 하시네 어버스 말해봐. Christmas Rally 2019 organized by Columbia Christmas Rally Circle. Tini oro seng Khomlong Baptist Pastoral Circle ni jogali mungbai Christmas rally ingui jongo aro mosamung tong thomung jongo asole seng Christmas rally hingkai Subra Jesus Christo hasakawo bororokno khakjang rnani tong thongrnani bagai bo sengsara achai phakya kubonyo seng Subra Jesus Christo no khao ya sangma bagai sini khao khak sangma sangman kha tong thongma sangman kha dai hayong ni kabang ma borok tau bo mania tong kho busi ma ya tong kho borok no saiman rna bagai sing Khomlong Pastoral Circle ni ngai sing Christmas rally sing khlayo sini kaiton balakena hambai maro ojora ka hamdi bagai tamne male tini wo jeng khatung khaja khlai jeng kubuno jisuno poito khaine rok norok oro nugui mankhana borok kabangma okra rok sikla rok sarai rok nei jeng jotono kurum kuthum khlai tini o rally jeng kitingi phailekya jeng jisuni mungbai ke jeng rechaplayo tong thoklayo musalayo tamuni bagai jeng tini o asekano chini khatungma chini tong thokma ngakai kubuno chini bagai je sarai khoroksa asai phekya jeng Isaiah chapter 9 verse 6 jeng nugo chini bagai charai khoroksa asai phekya bini bangara sakawna ha naikol phangni barjar zakani chau bini bumung khawana ma singsa khaksangni bogra ni chau je charai asai phekya abong kha chini bagai Subra Jesus Christ kubuno jeng bororok sumsogo klai tongmani shaitan bai khajagai tongmani munakmau klai tongmani Subra Jesus Christ o sangsara asai pheyei bo jengno mothangni bagai lama khlaikya amoni bagai no jeng bo jengno mothangna bagai phaikya bo jengno kubuno shaitan yakni phiok paikya munakmau klai tongmani yakni jengno bo khosa paikya amoni bagai kubuno jeng bo asaima salno ruk sawi chini kahamni bagai jengno mothangna bagai asai phemini bagai jeng kubuno tongthogo khatungo mosalayo amoni bagai balakeno tongthogo khatungo amoni bagai joto nai tongnai roknobo tai joto hayungni borok rokno obono norokno Subra Jesus Christ asaimani salno ruk sawi norokno haka hambia phoro tai bisi ketalengei bo ani no kungnengei chini association Southern Baptist Association ngai jeng norokno Subra Jesus Christ ni mungbai ke khaka hambia phoro o Christmas ni jarao chini no kungo chini dophawo kaitoni hamjakma kaitoni khairokma mol brum brum ngai tongthon amoni bagai Jesus hawo angno lama angno kubui angno mothangnai gothang tongsone ano poitok khaine rok borok chukna hawa mothangjanan lama mane hini sawo amoni bai phaidi khajani taku bukhurok o Subra Jesus Christ no bo kubui bo mothangnai bono lama amoni bai phaidi jeng bono poitok khailenam phaidi jeng o Christmas o khabai kha hamjak laima bai khatung laima bai tongthok laima bai ke kha thanjangai hamjak laimani bisingtei nak laimani bisingtei Subra Jesus Christ no khaka hambai bkhaka hambai bono yasagai poitok khailenam phaidi jeng bini thani khabera laina hambai jotono poilao chini kaitona hambai ro
tamning kangke belai bini hamari sini Khumlung Baptist Pastoral ni sakawa je samu bini subasu bini khairokma bini phorongma bini tidulma ni jaratei sung tini bai hisab khlai kangke bisi kolokma bisi gedekma Christmas rally ingyaka Christmas baptism program sung khlailai tongo tini khoma khen khaino sini Khumlung Baptist Pastoral ni circle ni committee rok bai general meeting mo sung omono kok nadakha taklai bisiwo Christmas fellowship rally ageo khlaio Christmas ni dino haipono taklai ke kisa juda ko kha tai agi bisirokon kangka Christmas mas baptism khaimabo juda wa khlaimani taklaio kangka obono Christmas rally bungkha tai Christmas mas baptism bo ongkha abun bagai kaitone hamari belai khatungmani kok subasu ni sakatei जों taklayo maike program salsawo जों program kaini khaimaman bagai फाइदे जों 25 डिसेम्बर जतन खादुं खाजा खायै जोंनि सुब्रायजि खिस्टनि खायरकमा बिना हामजाकमानो जों यासाकनानि सिनि दफानि बागै सिनि नुखुंनि बागै सिनि सागदुंनि बागै इयाखा वाल इयाखा पृथ्वीनि ककनो वानसो कांकांके सिनि स्लाइतैबो हा बुमानि लाइ बुमानि ककरक काइतनि अ बिजनि ककनो जों वानसक लायनो जों साइतक लायनो जों सुइ लायनो हायुंनि बेबाक बररक ब हामजाकमानि साकाव जों कम थेंजाकथानि तिदुल जाकना बागै जों सुरि मुंबाय क्रिसमास साल जरातै तंलायनाय ताइ सिनि न्यू इयार कुरि कुरि इयाखा 2020 सालनो खातुंमानि साकाव सिनि पुइतबाय सुरि मुंबाय जों लामसकलायनाय सिनि हामजाकमा सिनि खायरकमा खरकसा बायताय खरकसा अ बिसिमानि तंमा जागाव जों रलायनाय ताइ सिनि गोबां मा सिनि हायुंआव सिनि दफाव काइतनि अ वाना मासिंसा हामारि बिनि खायरकमानो जों तागबो सियाखो आबुन बागै सुरिमुं ताइ खरकसा बिताय खरकसा शेयार खाइमुं जों हाबो बासलाय दङनो हामबाय जतननो तिनि 21 of December buskango chini 25 December borodin hinjago Khumlung Circle Salnot Baptist ni andaro Khumlung Circle kaisa tongo o Khumlung Circle ni bisingtike tini जों Christmas rally tai peace rally bo konaino dalokjak abo rally khlailanan bagi chini again decision najak aba haikelen tini जों Christmas khlailaika dosram ni simi chenglai ayang kolabagan Joygobin kolabagan Joygobin tike aba haike जों phailaike yang Sukia Kopra Joyram Sodar aitike phailai जों taboro Depsik Thagur school mat aro जों gathering khlailaika kothom laika boke जों Christmas no tiyei chini kogrok saklai jangnani tongo phola kama jagrokni thanibo je phola rokta bu mathangjagyakho amti phola mathangjagia rokni bisingo Jisu Kristoni kothoma kaham pirnani kaisa chini daitto a pirmani bedek khai ba part abo जों Christmas rally khlaimani bisingdike o amsaini bororok jotono Jisuno yasak manthung Jisuni khorang khanatung tai Jisuni pohor bai khobjak baitung aba hai khlai sini purpose angke tini Christmas rally jotono Christmas sibai tai hamjak maya paro ang sakbai tangke o Khumlung Circle ni president Mr. Nondolal Deborma ani motha kai sogoira motha Pate ritang sini anggo ulta ke kata ke batak kata tong pro ke batak nai Gue kira hingga ang ritangan ta. ठीक तो Aing kira ka. Rally paiman iya gulo iko. Tamu naila. खेचरी Kesuri. Kesuri. खेचरी सानाय ताबो
tam tong kesri go tam tong Mosdeng. mos deng tuma mos deng Lai phang mosdeng. lai phang mos deng Jak mos horjak. yozo mosor tai kesri bisingo koifal Pai folojak. tai soyabin ani aro saimia tai tam tong baheng kha kesri Man kha ji. thoda thok thogya hain sibisi thogo honi sai to Ai ko thok super. thokjaka thokmale thoka cái bác sát tộc kể sự đi ra bay của nó sẽ thăng nó này tộc lại kìa sừng cái sai tộc của cái này gì